Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Dodo yekubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani Fuyo mayizala amakhani Koma mazala isibhla Ndiyincalantsala ndikhali macala ndicubekile ngalo mazwi ndiyabhodisa kumzi kaphalo kangconde karharhabe igama uchumisa kaphuthela njengesiqhelo kahambi yedwa uhamba nendwendwe likamaSkhandi uba phantsi all the way from Engcobo siyakwamkela futhi siyakwamkela kwinkqubo yethu kaSibezi Khono TV ndicela uzibulisele kubabukeli. Kubaphansi luthetha asityasilungile notazamlandela uthembele gqirheni u24/7 umakale siyaphambile njengeambulance ikhali sengcobo endibaneni Eastern Cape apha ndizala khona igama lokuzalwa ndingamahle ifandi nguneti ndingakwamdaca siyavuya ukwazi kwaye siyakwamkela kwakhona enkqubeni yethu. Now take us back to your name ubaphansi lize njani igama elo kanye what was the motive behind eligama lithi baphansi? Okay, eligama lithi baphansi ndazipha lona ngokwendlela endibona ngayo isiphiwo sami ndisiphiwe ngabantu abaphansi kuba yonke into endiyenzayo efana nomculo even into zesiXhosa ndiyaziphupha azisuke zivele zize nje kuba ndizithatha emntwini andizicingi ndiyaziphupha zisuka kwabaphansi. Okay, so uqale nini bane igama lithi baphansi okanye when did you realize uba isiphiwo sakho siphiwe ngabaphansi? Uqala ka ngo-2020 ukucula eligama lavela kuba lo mculo lo ndawufumana ngabaphansi kwalento kuthiwa ucula into endandikhule ngayo ndixhenze ndayirealize uba ke lento iyadibana nezinyanya le ngoba ndike ndiyiphuphe ndilele le nto lomculo ndaqonda okay man ndike ndiyifezekise ndicule ke ngoku ndathi okay igama lam malibe ngubaphansi because uvuke nayo phansi yonke lento ndivuke nayo phansi. Okay, now tell us ngemvelaphi yakho. I can say like where you come from. Okay, ukhula kwakho till ude urealize ba ndiyakwazi ucula and ndingawusebenzisa umculo. Okay, mna ndikhulele e-Eastern Cape ndizalelwe e-Eastern Cape ndafunda khona umculo lona ndiwuqala apha ngo-2020 umculo lona ndiwuqala nje ndisuka ekuxhentseni ndixhentsela umfana kuthiwa nguMabonus ongumkhulu wami ebecula uMaSkhande ke yena kuqala e-2016 so lento lena iqale phaya ekuxhentseni le ndabona okay no nami ndingakwazi ucula ndamcela ndathi ngicela uhamba naye siye studio ndifuna uyobona ukuthi kwenziwa njani nxa kucula apha sahamba 2018 saye Durban xa sifika phaya ndayibona no lento ayinzimanga le ndathi ndicela uke undinike ingoma eyi-1 ndike ndingene nami ndihlabele ndingalandeli ngoku ndihlabele nami ndahlabela ndazibona uba okay hayi ilula ke lento ndangena ke ngomculweni ngaloo ndlela leyo. Okay, so uqala ijourney yakho yomculo ke ngoku kubantu bekunceda like throughout the process because uqala ijourney yanje mos it's not easy andithi ubuqhela uqhanza which is bose uyazi okay this is going to happen and yabo so now uqala ke ukule journey intsha who was there the most to help? Okay, ndifike apha eKapa ngo-2019 ndafikele ezandleni zomfana waseNgcobo ethwana kuthiwa nguSkejegeje ndafike ndabukela yena okay ndathanda indlela acula ngayo ndabona ukuthi yile ndlela ndirhalela ucula ngayo nami usebenza ngala genre ndiyifunayo la nhlobo acula ngayo yile ndiyifunayo ndasondela pha kuye ndamane ndimsupporta ndimane ndihamba naye ndibona ndithe xa ndifunda ndathetha naye ndathi ndicela uke undifundise ukukhalisa isiginci
Okay. wathi ayongxaki leyo thengisa kwisiginci zokufundisa ndasithenga isiginci ndimane ndisiya kuwe nxa ndibuye emsebenzini ndandingenzi kwanto ndihlamba uniform ndihambe ndihlamba uniform sasixabana oko futhi nomalume because ndandingenzi into endlini ndihlamba uniform ndihambe ndiye kulaa mfana ndade ndakwazi ukhalisa isiginci 2020 ndamceba ikhona imali yesitudiyo masihambe wandibuza uba uzoyenza le nto ndamceba ndizoyenza sahamba saya esitudiyo ndayokhupha ingoma ethi Amadikazi. Okay. Sisixhosa but it's a bit rude. I don't know, but lifila rude ikamalka. I don't know, but ewe Amadikazi ba ungumuntu ongasazi isixhosa okanye ongasi-understandiyo okanye la gama ungalazi ukuthi lithetha ukuthini ayo ndiyo wrong idikazi indlela yokubiza kwentombazana engendanga ezeleyo ehleli nje kwayo. Okay. So ayo ndiyo wrong ngoliyana indlela yokubiza idikazi. Okay. Yeah, ifana noba mhlambi ukuthi uJose awumthuka umuntu ngothi ngujose ungujose akazujika. Okay, now uyaliva eligama lethi idikazi ne and i-society balilithatha njani, so ukhupha ingoma engudikazi abantu bareacte njani? La ngoma liyana ikabini xa imanyelwe umuntu ongumama uyaliyeke la gama focus kwimessage yengoma ayithanda. Umuntu ongutata ikabini nakuyi igama eliyana uyalithanda kodwa ingoma imessage lena ifike kuyibe buhlungu. Okay, so kukho disadvantages macala xa imamele kubhlungu kumnandi nami xa ndimamele kubhlungu kumnandi ithi le ngoma le mali ebeyisebenza uyitye namadikazi lo mfana utye imali ebeyisebenza namadikazi. So kubhlungu lo mfana because utye imali ebeyisebenza namadikazi kuwe kubhlungu nto ndikubiza ngedikazi kodwa imali kumnandi utye imali yomuntu wena utye imali yomuntu lo uvalekileyo. Okay, and I feel like as much as uzama undicacisela but I feel like ne-viewers okanye abalandeli bakho nabo bangathanda uyiva le ngoma mos uyicula yonke iphelele inje ya xa nokwazi ukuyikhalisa besiginci unobangela ndifuna uyifihla loo nto isiginci ngo-2020 bendisidlalela ngosketsheketshe. Okay. Why ndifundise ukukhalisa isiginci andikwazi ukuyidlalela ngoma besigincini njembiye yam ndisayifunda nangoku ezangoma wayendlala zona la album engikwazi uzidlala zezi albums zintathu apho sendikwazi khona udlala isiginci. Okay. Ezizinto So ulibhalile ke ingoma idikazi right fan release but what was the motive behind la ngoma? And it uyaziphupa ingoma ne, so definitely xa ubhala ingoma ethile ubani isizathu soba le ngoma ithethe into ethile and why uyibhala or sort of thing yabo. So behind le ingoma ke ngoku idikazi okanye mhlawumbe utyelwe imali ngamadikazi? No, la ngoma ndandiyibhalela into okubana ndifuna kulunge apho kumoshakala khona. Okay. Ngoba ewe ke abafana nxa bebha isimokolweni okanye mandithethaveni bayavaleka nxa benxilile then ke ngoku nani nisenisondele kakhulu kubo Awuselanga mongi ngalo. so xa uzosondela kum ube unalento ndiyifunayo nami ndinalento uyifunayo ufuna imali nami ndifuna lento lapha kubo so ngokulula ke mbashishelana kuvaleka oko emfaneni xa ungumfana uyethaveni yetywala impha unomntu wakho umshiye endlini sujonga yonke into le because imali izophela epokothini. Ndalungisa loo ndawo ba imali mayikuphelele emadikazini yethaveni ufike usele mawufuna uwina ngendlela eright suwina ngepokothi yonke. Okay, so now after amadikazi ke ngoku yephi album phina wayikhupha? Amalizwi. Khuphe i-album ethi Amalizwi. Okay, so ukhuphe kunyaka oyi-1? No, eka 2021 lethi Amalizwi. Okay. Ekethi ngicela amalizwi ndingedama. Okay, so le uyikhuphe ngo-2020 iye yahamba kanjani? Iye yatrenda like yafika kule ndawo bofike kuyo wayifumana i-support? Kuba ke ndifika emculweni ndingathi iye yatrenda because bendingekazi into mhlawumbi okanye ndicimbe itrendile kanti ayitrendanga. Kaloku mna ndiyafika ndiyaqala bazibonele kuthiwa ngumculo because ndasapotwa ngendlela endonelisayo kuba andinayo enye isupport engaphambili endiyaziyo anokwazi ummekisa ndithi ndisapotwe kakhulu ngondisapotwa kancinci yandonelisa la support ndayifumana ngo-2020. Okay, saya kwamalizwi the support was there. I-support 2021 yaba more than 2020 yaba more. So naming the album as Amalizwi, what was the motive? Amalizwi
indlela le ndikhule ngayo. Okay. La ngoma liyana ithi ndicela amalizo ndingedama. Ayikho based ekuhluphekeni kwami ba Okay. ndihambe ngicela into ebantwini like ndiphethe idoti ndithi ngicele amalizo ami. Okay. Ndicela isupport kumasipala andisupport Wow, ukuze lo mculo wami uye phambili. Into ebuqhalo andiyanga straight. Ndicela amalizo ndingedama umasipala nxa endimamele ndicula la ngoma. Uzoba nayo naye balantu ba lo mfana lona uyacula uthi ukuthi ushoda ngesupport. Ndicela amalizo ndingedama kule nto ndiyenzayo. Into ekuhluphekeni kwami. Okay. So now surely kodwa lapha ngomuni ucacisile ba iyangaphi so that singazucingayo. Funa simpi 5 rand and asima. Into ezinjalo. Okay, sharp. So ayikhuphi ngoma amalizo i-album. So kule album wasibina ngoma ezingaphi? Bezi 11 So yephi yoqonda we are relate kuyo the most? I-love back. Surely babukeli aninangathandi nano yiva I-love back. Masiyimameleni. Inkosi kakhulu ngale ngoma. So ke ngoku ubhale uLove Back, what was the motive behind uLove Back? Surely uyabona bande ithanda reasoning ngoku ndathanda usathi isizathu like pushwa indoni kuLove Back. Le ngoma ibhlungu imnandi kuba sesipholile isilonda. Ufika kwama 2019 eKapa ndafika ke ndisuka ezilalini ndingilamuntu ongazinto ngento edibene neKapa. Ndafika like ngiyimpatha ndingathi ndivalekile. Ndafike ndathandana nomnye umntwana naseNgcobo eLewe ndizumbiza igama. Unobangela uba ndiyibizi ba eLewe ndifuna naye nxa imamele ayazi bakuthethwa ngaye Benesazela. Kona igama ndikwazi ulibiza. Ndathandana nalo mntana 2019 phofu ke lo mntana ndithandana naye uyinike kwandimi imali yonyuka usuka ekhayeni. Impatha Uyinike kwandimi imali yosuka ekhayeni. Umuntu lo pho besazana esikolweni azange sadibana kwenye indawo. Sajola apha. Ndaphelelwa umsebenzi econtrakini ngenxa yemvula zikaSeptember. Waphela umsebenzi akafuna uza ke ngoku. Wane story. Kaloku akho mali yoza. Manje sesithona ngapha. Wathi usiswaka akafuna aphume endlini kwazi bachapha wacima usisi ya complainer. Wasuke wathi ngoku yena uyozihlalela. Athi uyozihlalela kodwa usebenzi. Ndayibona ikhona ingxaki. Awunokwazi uzihlala kodwa usebenzi. Uyozihlalela njani kodwa usebenzi. Okay, good. Ndamyeka kanjalo ngoba ifocus yami ayikho semantombini ku life. Intombi mandibe nayo for ukuzimnandisa into zabantu abadala. Kodwa ifocus yami ku life. Good, ndazama umsebenzi ndafumana because icertificate ndasenza nifike eKapa. Ndafumana umsebenzi 2020 ngoFebruary. Wandibamba ku Facebook. Xa ndijonga nguye, wama ndimnika inamba ndamnika, wandifonela. Wathi ucela undibona. Uyabona ngoku ubomi butshintshile. Udlaliwe ngawe. Uyabona ubomi butshintshile ngoku uthi ufuna undibona. That is fine, vele uzabe endlini unuzondibona. Whereas wanibonisa ifoto yomntana wathi ngumntana wami lona. The time sohlukana ndammithi sizalo hlukane nawe. Wena wanishiya wena because ubona ngingaphangeli. Ndabe ke ngosendihleli nomama umntana ukhona. Ahlala naye sancokola wafika umama umntana ndamxoxa naye umuntu ondijola naye ngoku. Wena le yakho into izibasa lungu. Ndijula nalo muntu.
wahamba ke lile njalo kanti uyaxoka ngalo mntana athi ngumntana wami. So naqomba no is fine man. Lo muntu lona uyabuya uzocela back because yabona ndiyasebenza. Man ke nimbhalele ingoma lo muntu. Ndayibhala ingoma ndayiposta ku Facebook ndamtagga. Hayibo. Uyehata. Faka ku status ndamtagga. Uyaqala ku status uthi add. Ndafaka ku add. Yabhala pha kuyiba ndimthegile. For ukuthi ayibone ukuthi ngibhale ingoma ngayi but ke ngoyigama ndilibizanga. Abantu abarongo amantombazane indeed. Okay, so now support njengoba usengumculo ke ngoku. Wayifumana pha kula ngoma ka Love Bag because surely angiwe umuntu orelate kula ngoma. Kakhulu nangoku ndisayifumana but ingoma ka 2021 Is it? kakhulu ndisayifumana because nxa ndiyidlala okanye ikhala abafana bayithanda kakhulu Because yenzeka each and every day masilonto. laa nto leyana soze iphele Love Bag yenzeka oko each and every day omnye ucela Love Bag komnye njani. Okay, so kwinto ze okay siphila nabantu first of all siphila ne-family and everything. So uye wayifumana ifamily kuphi? So Because since siphila singabantu sine-family and relatives and everything, uye wayifumana i-support ubuyilindele kuphi? Because most for ifamily awulindele i-support nje but ulindela like a solid support. ya andifuna uxoka kona i-support ndiyifumana macala efamily ndiyifumana kubantu endingabaziyo ndiyifumana. Yeah, because masisike sibe ne opinions is different. Maybe umuntu apha endlini ucinga uba ke umculo awufanelanga. You get my point? Umuntu oqala owayenalo uloyiko kwicala lomculo ngumama lonizalayo. Wayoyika kakhulu into lingene kuye sithi kuyabulawana andiyeke lento. Ndawenza into hayi noko umdala umama akayazi yonke lento. Ucinga ukuthi kuyabulawana akayazi umuntu uyazifela akabulawa uze bakufika ixesha lakhe. Andizubuya amva lo mculo lo. So Uzofela khona. okay, so accommodate kanjani zibe kanti uyaqala ke kumculo? Ngahlala naye phansi namxelela ba no bayimculo nakubulawana. Cha ke ngoku aba bafa ngaphambili bafa ngezizathu zabo not ezomculo. Cha kube umuntu ecula nacinga ukuthi ufe ngezizathu zomculo. Okay, so umculo as much as i-talent but also is also a business and it Yeah, umculo italente uyi-business. yeah. So okay, sharp umculo italent yakho uvuka nawo but ke ngoku business wise ikhona i-profit emculweni. Do you feel like ikhona i-profit emculweni? I-profit emculweni iba khona xa se usaziwa uqashwa. Okwango usakhula yayikho because uyaziphumela wena umbe ucule erenkini uqasha i-transport uzotyisa abantwana abakuxhenzelayo uzojoyina futhi because izipika izo zakho so uyaluza phaya. Then ke ngoku abantu abanemali izikhulu bakubona phaya bakonyole bayizocula emtshadweni wabo uqala phaya i-profit. Oh, okay. So basically kufuneka uzimakethe ebantwini uzibonakalise uba uyacula uthengisa umculo wakho. Injalo qala uluze kuqala. Oh, okay. But honestly, iyafana nezinye italente because you have to lose to gain. Uyafana nayo yonke i-business. Yeah, you have to lose to gain. Okay, babukeli sisaya entengisweni sizobuya sinibone kwakhona inkosi. Siyanamkela kwakhona ababukeli kuSibe Sikhona TV sisahleli naye uba phansi basimamela phinda sihlala inye ingoma. Inkosi.
molweni mandibulise kuSiveza ukhona TV and uzawuchitha nyani umzi wam futhi andiyazi uba ndifuna ntoni apha kwam xa ndithetha indaba phandle egoqweni. Okay, so what's the reason yobhalela ngoma? Andifuni endlini yam kube ingqushuwa, kuzophela ikhaphethi, kuzokophuka ifestile, kuzokophuka ne-TV because nithetha indaba eningangeni indawo kuzo, nizithethela emzini wam. Lona ngumzi wam, wena uzokwenda apha, into ozoyenza uzohoya mna myeni wakho nekhaya eli libe clean, indaba phandle egoqweni. So ke uzajudge uba xa ufuna uba nendaba makahambe uzithethe komnye umzi? Not apha kwam indaba, into ongangeni indawo kuzo, ufuna ukophula ifestile because lo mntu uthetha ngaye uzawuvuba uthetha ngaye apha notshomi bakho. Okay. Nizolwela apha kophuka umzi wam uthenge ngemali yam lo. Okay, I understand. So for example ke okune kukho umntana ezilalini ne omncinci ne unephupho naye locula ne yabona masezilalini kunjalo. Internet ayikho kangako, abantu abazonceda abakho kangako. So now ungamcebisa uthini la mntana kanye ungamkhuthaza ngathi namazwi? Okay, abantwana bayamdlala uFacebook, naba bana-12 years bayamdlala. Into ebalulekileyo xa engene phaa kuFacebook aziyeke izinto zingazumakha, akafokase kwiinto zizawumakha. Uyakwazi ubona phaa oba phantsi nako igroup yakhe nansi, angene kwi-inbox abulise. Even if angoba phantsi uyabona nantsi artist, le artist lena indenzela into entle, nam ndiyanqwenela uba phaa ubulise phaa. Ama-artist akaphakamanga, siyamhoya noba ngumntana omncinci ngoba laa mntana andimazi noba mhlawumbi ufuna ujoyina igroup noba ufuna uthini, ndiyamhoya. Xa ndibona okay uyadlala ndiyambhlokha. So uyabulisa nje, molo tata, molo bhuti, ndicela ucula nam. Uzotsho uyayazi indlela yothetha komntana, ndifuna ucula nam. Kulapho uzotsho ndithatha inxaxheba ndithi kandinike inamba kamzali wakho. Xa ndinike inamba yomzali wakhe ndimfowunele ndithi ndicela uthethisa umntana lona ufuna uthetha nam. Ndibuze mntanam ufuna ntoni, atsho uba ndifuna ucula. Ndithi okay nikumama, uthi lo mntana ufuna ucula lo, then sithethe nomzali uba mzali lo mntana njengoba efuna ucula uyayibona naloo nto wena. Athi umzali uba ndiyazibona iimpawu zokucula, ndithi ndicela sihlangabezane mna nawe mzali ngalo mntana ngoba lo mntana akanamali, umculo ufuna imali. And ke ngomna ndizamhlangabeza ngeyam ipokothi nomzali akhuphe yakhe ipokothi, sidibane ngomntana lona abe yile nto inje. So would you advise umntana uba makaqale ucula sincinci okanye alinde mhlawumbi abemdala Noba for into ezinjengepokoto? noba angaqale na-5 years ubuyakwazi ukhupha ilizwi. Because most of the time andithi abantwana bahlala namakhulu ezilalini. Most of the time bahlala namakhulu ezilalini. So phezu kwale nto uthi bana like bahlangabezane nomzali. So obvious umakhulu akwazi ukuhlangabeza because unabazukulu abayi-7 and baxhomekeke kulaa mali yakhe. So obvious akazi ukwazi ukuhlangabeza umakhulu. Okay mandithethe ngento endiyaziyo eyenzekayo kum, ndine-experience. Ukhona umntana kuthiwa nguSaqhwithi, laa mntana une-album ngoku. Okay. Ebendixhentsela laa mntana wathi nawe uyafuna ucula. Ndambiza ungumakhelwane wam ndathi ndikhawuzapha maske siqale sitsho apha qha ndikhasi siginci ucule ndikuvuba uyafuna nyani ucula na. Hayi watsho ndabona okay alright. Ndathetha nomamakhe notatakhe uba uthi ufuna ucula lo mntana. Abazali abayi-understandi ke bonake, abazi into ngomculo badala, bathi akho ngxaki mculise kude. Ndaqomba ke andizube ndithetha ngento zemali ngoku ngoba bakayiboni le nto, bangacinga mhlawumbi ndiyabaskema. Ndathatha umntana ndamsestudio ngemali yam, ndamrekhodisa uneengoma eziyi-4 zarayithi ndabamamelisa. Waqala umdle ebazalini bayibona uba hayi no uyacula nje lo mntana and intle le nto lena siyayibona iyaqhubeka. Batsho banomdla ke ngoba khupha imali uba mandiphinde ndimsestudio futhi. Une-album yesibini, kufuneka iqala ithini, iqala apha kumqala mna mntu uyaziyo le nto yomculo ngoba bona kufuneka ndiba-understand abazali badala bayazi noyazi. And abazazi into zomculo. Abazazi into zomculo. Even if ngathi kufuneka i-5,000 bazobuza i-5,000 nantoni le imali engaka. Kanti mna funa ndikhuphele i-5,000 kum ndibabonise uba sikhuphe imali ethile senze le nto niyayibona. Batsho uba ba-understand. Okay, so by uculisa umntana umsestudio ngemali yakho, obvious uyaluza masiphana andithi. So when umntana ke ngoku
ekhula in the industry uzobhatalwa ngosola profit you get your own share okay because you're the first person who's supposed to benzela usaqhithi ndizothetha ngaye because sithetha ngomntana uphansi kwam umculo wakhe ndiyofaka online phansi kwegama lam uphansi kwam yonke into even i-account imali yakhe ingena kum xa kudownloadiwe i-royalties zakhe ziza kum then mna ke ngoku laa mali lena ndiyikhuphi ndinike yena because akazuyenza ndikhupha laa mali ndenza iingxaki zakhe zomculo ngalaa mali ndithatha ishe yam ndiyisebenzise kwelam icala andimxelele ukuthi ufumene malini yena because una 14 years akazi kwanto ndingamxela une 30,000 ngoku siyithini akazuyazi mna ndenza le nto irayithi ngemali yakhe even if ndiyisebenzise ngoluphi uhlobo as long as so that it's for the best izomnceda kwaye as long as right izomnceda okay so now since abantwana bejonge kuwe bona ne as umuntu oculayo bebukela kuwe benqanela ubanga wena ngubani lo ungumculi ubujonge kuye before mna ukhula kwam lo mfana akasekho lo ukhula kwam ndandinqwenela ukuthi ndiye la mfana ongebenkebe kuba wayekufutshane phaa kuthi wayekaculeni ngapha eMthatha qoba ndiyomgada xa esithi usemthatha ndike ndiye kwinto yothetha naye wayendiculela kamandi kakhulu qha wasweleka akasekho ungebenkebe mos I think wayekhona phaa ngo-2010 so ewe esekhona ngo-2010 yeah I think wayetrenda ngonyaka 2010 early 2010 and late 2010 utrende kakhulu ngosezawusweleka okay so now yintoni utsala phaa kungebenkebe as umculi ungebenkebe ingumntu lona uthanda isintu okay isinxibo sakho oqala unxibe isixhosa esasakhe akayinxibe enye into nendlela yokuxhenza isixhosa nendlela yokucula indlela akhupha ngayo amazwi ucula isixhosa akatshintshi afake mhlawumbe isizulu afake isipedi afake isibhaca uyasitshela esixhoseni into endandiyithanda ke leyo okay now njengomuntu oculayo uphila kwindawo ye-social media once ucule obviously uzoba exposed ku-social media so ku-social media there's love and also hate ne bazokusapota bazokusapota so now udila njani neza negative comments ya kona kwi-social media abantu abaphaya awuthethi naye kanje njengasithethe yena mhlawumbi use-America uthethe efowunini uyakuthuka ndiyifaka emgqomeni laa nto mna ndiyihoya le right ucomment leyo uba hayi mhle umsebenzi wakho bhuti ndifaka uheart okanye ndifaka ubhonzi okanye ndithe enkosi then lo uthetha into endingayaziyo isigezo andisihoyi nosihoyi ndikhethe umbloka qha so that angamane eqhubeka endenza laa nto okay so azi-affect eza-comments mhlawumbi kwinto yakho yomculo umzekelo xa usandokhupha ingoma umuntu athi mhlawumbi isiginxa usiphathi kakuhle yabo so ayi-affect laa nto to a point where xa ukhalisa isiginxa sakho ngokukhangela i-perfection no ibigqibo kwenzeka last week ndingena ku-TikTok ikhona ingoma kaKing MJ nento zabantu abayikhuphileyo imnandi ndenze ividiyo bendincoma laa ngoma ndisithi laa ngoma imnandi ingase isapotwe ngabantu ndincoma nje senze ividiyo ndikhomenta wathi omnye kwi-comments nawe yeka ucula into encinci utsho kum uthi mandiyeke ucula into encinci so mna kange ndimhoye laa mntu because like uthetha into ephaa kuyo entliziyweni mna ndiyazazi andicula into encinci ndiyazazi ndibe ndakhetha umbloka ndifake nje ulole ndambloka okay you know sometimes okay this is the opinion yam kanye this is how I deal with negative comments since I'm ndingumuntu nami oku-social media because not so long ago I was on TikTok igama lami belidraga big time but what I liked phaa ku-TikTok when they dragging my name ukhona lo uthi hamba nomsearcha nguchuma phuthela now I'm like you're building my viewers thank you you're doing a nice way because you're building my viewers so sometimes I think abantu negative comments don't always block them because bakubizela viewers noba uyanihate but at the same time uyanfollow ya unyanisile kuloo ndawo ifana nomntu the fact that uyanibukela awuyanfollow ifana nomntu othetha kakubi ngam social media utsala attention kwabanye abantu
jonga kumba ngubani lokuthethwa ngaye kakubi so that bazokwazi ke ngokunfollowa mina Ngawubiza abanye abantu. I like that. I understand. So now you're doing the work for me. Understand? I'm just gonna watch you and Injalo. Yeah. So since udila kanjalo kune comments and everything again social media kukho an event. I'm not sure if it's an event or what's happening with it. Isintu sethu. Can you like elaborate on that? Isintu sethu. Yes. Isintu sethu sesami. Okay. Isintu sethu i-entertainment eyenziwa nje nge-28 uyotsho nge-29 siyayilauncha because unyaka wokuqala lo siyayilauncha sizoyilauncha le ngcobo kwandima Ndibaneni phaa ekhaya so laa nto lena yi-entertainment eyenziwa ndim ndiyenzela ntoni abaculi nababukeli ndifuna kubekho into yesiXhosa ezasidibanisa kube mnandi ngoba izawube nguDisemba sonke sibuyile ke ngoku emisebenzini silapha sizotya iChristmas so ndifuna sibabonise ngokuthi thina abaculi siphethe ntoni ngoba yinto leyo abayibukele eziTVini nasezifonini ndifuna basibone ngobuso ngobuso. Okay. And I think inganceda nokwe relationship building yabaculi base-Eastern Cape because ngabantu abane conflict too much. Yeah. If you attend events zabo you're just gonna see conflict too much so I think ingabanceda napha apho nalapho babavane kakuhle noko. Izawunceda into ezininzi laa nto inganceda nalento ubuthetha ngayo umntana okufuna ukucula okanye umuntu ofuna ukucula angayifumana i-chance yokuthetha nathi ngoba sizobe sikhona ke ngoku phambi kwabo. Yabona ke kwicala labaculi izonceda kakhulu kwi-relationship because sizoba sonke apha sifuthelane apha sibe kwinto enye apha so that ke nomnye bendingamazi bendimaziyo kwecala le-wrong mhlawumbi kuthiwa urongo ndizotsho ndimbone phaa akekho rongo because uzothetha nam ndimbone indlela yokuthetha no akekho rongo that means aba bantu bebecinga urongo akekho rongo then ke ngoku lapho sizothi ke ngosibumbane khona siyi-Eastern Cape. Okay, so kuMaskandi we've seen uMaskandi owase-Eastern Cape specifically bane conflict too much ne so since uthetha nge-event now I'm thinking udila njani ke ngoku ne-challenges zakwi-events? Kwi-event ngulona nalona ufuna ibe nguye ozoqhakaza xa ifana ne-competition ye-event ngulona nalona ufuna ibe nguye ozoqhakaza so mna mntu iphetheyo ndizowenza sure ukuthi umntu nomntu ufumana ixesha elilinganayo nelomnye kungabikho umntu uzoqhatheka because iqala phaa engxabano masithi mhlawumbi ndizothi ubani uzodlala ixesha elinga ubani uzodlala ixesha elinga iqala phaa engxabano uba ngo-10 lo uzawudlala ixesha elinga and apha emculweni okokuqala akukho mntu mdala akukho mntu mncinci akukho mntu udlala kakhulu isiginci kunomnye akukho mntu ucula kamnandi kunomnye umntu ucula ngendlela yakhe andikwazi ukuthi ubani mdala komnye ubani mdala komnye ayihambi kanjalo emculweni kuyalingwana kwemculweni. Okay, so umculo as it is into nje ethethisayo honestly okanye challenge as it is so now obvious ungumuntu soze ungabi nazo i-challenges emculweni ne so udila njani ne-challenges ezinye emculweni besides event nje udila njani ne-challenges? Like mna ndingulo mntu ongahoyiyo na mhlawumbi yelo nto ndityebe ndinje mna ndiyihoyi mna like into endinika i-stress mna andiyinaki hayi andiyiniki attention ndisuke ndikhethe uyibekele ecaleni xa ndibona uba ifuna ndiyihoye mhlawumbi okanye into ekunyanzelekile ndiyihoyile andiyiyi ngodlame ifana nokuba abantu bayakhomplayina mhlawumbi ngomculo wam kuloo nto mhlawumbi okanye hayi awurikhodanga kulo nyaka kutheni ungarikhodanga abanye bayathukisela ngapha imali sikunikela uyityile kwazi wathini andibinguye laa mntu ndingene efowunini ndishawutise ndithini na ndiyaphola ndenze le nto ifuneka ndiyenzile. Okay. I understand. So apha emculweni wakho where do you see yourself in 5 years? Andinotsho noba 5 years masithi 3 years ndizobe saziwa iSouth Africa yonke. Positive energy all the way because i-provinces endaziwa kuzo zintathu
use-Gauteng, use-Eastern Cape, kulapha eKapa, because umculo wami nqande ujonga udownloadwa kakhulu, ulandelwa kakhulu kwezi provinces zontathu. KwaZulu-Natal andikafiki, Limpopo andikafiki, Mpumalanga andikafiki, but in 3 years wonke la ma-province abe senifikile. Okay, so yintoni ekwenza that keeps you going emculweni despite the challenges, despite like i-losses odibana nazo endleleni? What keeps you going? What motivates you to stay emculweni no matter what, like what's happened? Into endinika umdla ngabalandeli, Okay. zi-followers zinika umdla kakhulu mandiqhubeke kule nto ndiyenzayo, nabantu abasondelele kum, abanjengomntu lo ndihlala naye, umama wekhaya uyandisapota. Yinto endezibake ndiye phambili ngoba mna ndizicelele ngokwam entliziyweni uba le nto soze ndiyeke. Then ke ngoku kukho aba bantu bandiphushayo ukuthi suyiyeka le nto, abalandeli, umntu endihlala naye, nefemeli. Okay, and also uthando lomculo. Ndiwuthanda kakhulu umculo. Okay. So now ikhona i-message that you would like uyigqithisa ebantwini nje abakwaziyo okanye abakulandelayo kuMaskandi? Okay, into endinoyidlulisa ngam, mandiqale ndicele kuqala kubalandeli, ndithi ngendlela endicula ngayo ndicela bayi-accept, bangayifanisi nomnye umntu okanye bafune ndicule njengomnye umntu. Le ndlela ndicula ngayo ndicula ngale ndlela ndandikhule ndiyiyo, so ndicela bandisapote khona ukuze balibone oluphupho lam, hlezi ukuthi abanye abaliboni ukuthi mna ndiyaphi. Bandisapote noba sendibheda futhi bandisapote, bathi ye ubhedile le ndawo yenza kanti uze kube right, so that ke ngoku nam ndingazotyhafa. And ndiyacela umculo wam bawudownloade kakhulu because ufumaneka ndawo yonke. Mna umculo ndiyazifakela online, ndiyazimaketha ngokwam, yonke into ndiyazenzela, andinamanager, andiyifuni futhi imanager. So ndicela bandisupport umculo wam bawudownload. Then uma bedownload umculo wam, uma udibene nam ufuna i-CD yam, ukhupha imali epokothini ndikunike i-CD, ungayiceli. Ungandiceli ingoma ku-WhatsApp, ndizokuphoxa. Undicela ingoma ku-WhatsApp, ndizokuphoxa. Because urecord umculo urekhodwa ngemali. So ndicela umuntu avela understand ukuthi umculo imali. Xa ifuna umculo kum andinike imali. Uze ndiphumelele futhi ndizophumelela ngemali. Angoyiki umuntu ukhupha imali epokothini andinika athi ina ndinike ingoma zakho. La mali leyana ileza ndisaphambili. Ubufuna umuntu ndiphumelele makandinike imali qha. Okay. So Tom Maskandi many types, ne? So we happy type umculo lo uyenza. Impela. Oh, okay. So isiginci sayo siba different kwesinye. Ewe xa udlala imfene isiginci sakho siyabaleka. Siyabaleka. Ifana nxa udlala isibhaca isiginci sakho ibeat yakhona ilapha phakathi nje. Okay. So zange wazama enye i-genre besides iMaskandi? Ndavele ndaya straight iMaskandi. Okonje invested kwinto zesintu nje. That's it. Okondavele ndasuka ngesintu nje. Okay. So now let's say we invite you to the event. Okay, this is our daily quiz, by the way. So let's say you are in fact our invite but uqashiwe ne kuzoba komcimbi. Yebo. So now you need when ofunika like uqashe i-artist ne. Okay. Ezi-9 basically. Okay. Ezokwenza umcimbi ube mnandi. Yebo. Like ube mnandi nje umculo. So kubani unom-invite? So kubizwe mna. Yes. Uba mandiqashe. Yes. Okay. Kuzobhatala lo muntu. You're gonna get paid and also them, but you should choose like i-artist ezingenza umcimbi ube mnandi wenza idibene. Okay. Into endinoyenza ndingathatha aba bantu ndiphefuma nabo apho le ndawo ndihlala kuyo. Okay. Because ndiyayazi i-performance yabo. Ndiyamazi ubani. Xa ndimbizile soze amtyhafise lo muntu siqashileyo. And ke nxa ndithatha anothatha engcobo qha kuba ngisuka engcobo. Ndizothatha bandithathe eKugatyane, engcobo emthathe eLisikisiki, KwaZulu-Natal, eNtabankulu ndiyamixa. But ndichoose the best artist. Like ezondenzela lento mna ndiyifunayo. So that azokholwa lo muntu ke ngoku usiqashileyo.
ndingambizeli into ozawuzela Okay. stage mbizeli into ozakwenza le ndifuneka uzo entertain abantu kuloo nine leyo. So andifuna ukubiza amagama athi ukuthi ndingathatha ubani because akajiwa bandithathe. Ndingathi ndizothatha ubani next year ndiqashwe kuthi mandithatha ama-artist. Xa ifika next year aba bantu seyilevel yabo seyiphantsi abasenzi le nto ndiyifunayo ndingabathathi babuze kanti ingowethe uzosithatha Ngokwayebalethina. uyayibona. Umntu uyatshintsha. Okay. So yeyiphi album yakho eyokugqibela kwi-album zakho? I-album yam yilethi Amandla Wam. Ifollowa yi-single track ethi Talent ayinabongo siyasebenza. Okay. So kule album yakho yokugqibela ne yeyiphi ingoma oqonda uyarelate kuyo and also nabantu bayarelate kuyo? Ayinguwe wedwa orelate kuyo, nabantu bayarelate. Ilethi uzoyimela le nto yenzayo. Ungabavisana kwababukeli. Enkosi kwakhona. So since ungumculi osakhulayo apha emculweni, ngawaphi amaphupho akho onawo kumculo? Impumelelo sisi. Impumelelo into ephambili eqhamna. Ndizibona ndiphumelele ngenxa yalo mculo. Ndizibona futhi ndiphila le mpilo ndiyifunayo. Ndiyayibona impumelelo apha emculweni. Ndinethemba futhi. Themba lulala anyways emculweni. Okay. So now would you advise ke umuntu osezilalini again? Into osezilalini ba bacule ba focus emculweni okanye ba depend emculweni in terms of imali mhlawumbe? Okay. No, umculo focusa kuwo so that ungathini ungawulahli ungawutyhafisi nawo. Okay. But kwicala lemali sudependa kuwo because umculo unamali. Umculo uba nemali ekugqibeleni. Ngane imali mhlambe sewuna 14 years uqale una 19 ukucula. Because uqale ubuild igama lakho, uqale ukukhulisa igama lakho ba ungubani qha. Then ke ngoku uwenza ntoni? Injani lento yenzayo? Then ke ngoku uyifake ebantwini. Lapho ngozothini ufumane khona ke ingqesho, isponsors, imanagers, usign with companies like Coca-Cola, bakuthatha Coca-Cola bathi wena xa silaunch uzawucula. Xa sine birthday like i-birthday yomuntu apha ecompany thina siye senze simenzile i-birthday sikhamba sizokubiza. Yaqabuleka ngoma sithi abantu abasebenzile uCoca kule company abiya lapha eKapa bayi-30. So wena ngonyaka uzucula kayi-30. So uzofumana imali each and every birthday yomuntu like ulapho uzokhula khona ke ngoku. Umculo uba nemali xa sewuqashiwe ndingatsho. So sufocusa ku iba nayo yona isingqongqo sakho nje osebenza kuso. Umculo ibe yi-part time
because umculo awunyanzeliswa apha awuna-manager apha ezawuthi kufuneka ucule ngexesha elithile, ndifune wenza into ethile ngexesha elithile. Uyaziyela wena nxa ufree like mna ndiyaphangela, mna ndisebenza umsebenzi security. Xa ndi-off ndihambe ndiyocula, nxa ndiselivini ndihambe ndiyocula, andiculi ngexesha lomsebenzi. So laa mali yomsebenzi yeyoba ndikwazi ukubhilda ntoni lo mculo ndondla abantwana ekhaya. Okay. So kwezi mvume sinazo esezikhulile noko yephi oqonda uyanqanqela ucula ngayo mhlawumbi okanye ofile ngathi ingalibhilda igama lakho? Hayi, andinayo sisi, andirhalela ucula nomntu osekhulile. Okay, ingase uzikhulele. Mna ngaze ndizikhulele, mna andifuni ekugqibeleni azothi wakhulisa ndakhuliswa nguye. Andifuni laa nto uba umntu ingathi mhlawumbi kaye bendixhomekeke kuye. Ndithanda ukuzimela ingxaki. Kona ukumanga umntu kubalulekile kwicala loba ufumane ntoni information mongayo, kodwa mna ndirhalela, mna ndike ndibe litshantliziyo ndithi ndazimela mna kule nto, ndilapha nje ndazimela. Okay, babukeli nani niyazivela ke uba kubalulekile ukuzimela. Masenze kanje ke uyivala le nkqubo yanamhlanje ndingokamhla kamjaka ngoma kavezi siso isala kulandelwa. Uma siyivale kwenjenje khasinike ingoma yovala futhi siyahamba. Enkosi, masivale.